1947 or mazé Amerikar hodún sainthise uggúa góñçi banaiyé, ze góñçir nam diya giyíl dé kiyamotor góñçi. Báiyain ókkol, añára kintuk musúlman ókkole hoói fari dé duniyair mazé zekkán kiyamot óibo, yíanor informécon kintuk úde Allaye zane dé. Hoóñtte óibo dé yían, mogor asimbir mazé Amerikar ze hodún sainthis asé, itará kiyamotor góñçi hoiyóre keén uggúa góñçi neelailo, zennór nam raikkíl dé itará Doomsday Clock, yáni kiyamotor góñçi. Sainthis ókkole hoitó saádde ki góñçi íba eén sistem loiyóre óibo, oinno oinno ze hodún ordinari góñçi asé, íinor keñça fakkáile din ar de rait bodolibó dé yían dahá zaibó. Mogor góñçi ibáre bóle ítara eén sistem loiyóre banaiyé, ze sistem loiyóre tará buzíbo dé duniyai hoddúr laásot aái zargói, duniyai hoddúr hótarar mazé bodoli zargói, yían daháibo eén hoitó saá. Báiyain, hotá kintuk fúnile onoráttu taajub laibó. Duniyair mazé kintuk eén uggúa góñçi táit fare néki ze góñçiye kiyamot hoilla gorí óibo dé, góñçi íbaye thaim hoibólla bóliyóre. Báiyain ókkol, bídiyo meherbanir sáñte cúruttu lóti las foijjonto nosaiyóre koment nogoríba. Onorá zodi céc foijjonto soódde óile tóile yían zani faribá dé. Báiyain ókkol, tóile Allar nam loiyóre cúru gorí. Báiyain, yíantu Second World War or fore dec duniyair ze hodún sainthis asé, elómdar asé, intarnecenal komiuniti asé, ítara báfa cúru dóijje dé e duniyai yíanoré kintuk Allaye ekkán bicí bála mossus loiyóre banaiyé. E duniyai yíanor mazé zedúkkun insán óibo, zedúkkun zandar ziníc óibo, ítarar hár ekkán eddhoilla eddhoilla mossus kintuk asé dé asé. Mogor ze súlor mazé Amerikaye Japanor mazé Hiroshima de Nagasakir mazé duwá niukiliyar bum loiyóre ethék goijjé. E duwá niukiliyar bumor zoriya zodi 2 lak maincór addí foijjonto tuwai no fa óile, tóile niukiliyar bum hoóde íin dec duniyair maincólla bóliyóre hoilla hótara ziníc neeli giyói dé yían sainthis ókkole yá buzí faijjé dé yá. Akér yíantu kissú kissú sainthis ókkole kéyal goijjé dé ki, añára te dec duniyailla bóliyóre uggúa góñçi banaiyí, zennóiye rait ar de dinoré dahá. Mogor añáráttu uggúa eén góñçi bana foribó ze góñçir keñça lorilé dec duniyai hoddúr hótarar mazé asé dé yían dahái fare fán. Akér éngoitte éngoitte ítara yíantu hoó bosór fore, yáni 1947 or mazé éilla uggúa góñçi banai félaiyé. Ze góñçi uar ham din ar de rait deháibo dé noó, bólke dec duniyair hálot hoddúr hótara dé yían deháibo dé. Toi íbaré sainthis ókkole nam raikké dé ki, The Doomsday Clock, yáni kiyamotor góñçi. Sainthis ókkole góñçi ibár mazé siting eilla goríyore goijjé dé, e góñçi ibár mazé zodi raitor 12 bazer dé óile, tóile sainthis ókkole bóle buzí zaibó dé kiyamotor din cúru ói giyé dé yían. Tóile góñçi íba ze súlor mazé banaiyé, é lóti aijjó foijjonto tóile 12 no baziyé. Tóile góñçi íbaye thaim dahá dé noó, góñçi íbaye dahá dé ki insánor zindigi hoddúr hótarar mazé asé dé yían. Ze súlor mazé e góñçi ibáre 2023 or mazé 90 sekenottu lóti cúru goijjé. Toi e bosór íba duniyair bútore beggúnottu aré hótara bosór adde hótara rait sabit óiye. Sainthis ókkole góñçi íba loiyóre yián foijjonto mafi félail dé, ítarar antas eilla accíl dé, ar zodi 19 seken óito bóliyóre dec duniyair mazé kiyamot aái zaitói. Toi tarfor góñçi íbar thaimoré motta sét goijjé. Ítara foóila góñçi íbaré úde banail dé kiyólla, laráir ze ekkán hosúri asé, laráir zoriya dec duniyair mazé hoddúr fana óibo dé, laráir zoriya dec duniyai hoddúr fana ói faribó dé, yían antas goijjíl dé. Mogor ze súlor mazé laráittu aré hótara hótara ziníc ókkol neillé, é súlor mazé sainthis ókkole báfedde ki, yíañráttu oinno oinno ze hodún hótara decór mazé solé, mousum, dóro artificial intelligence, AI, robot, oinno oinno theknolojir lussán ókkol asé. Íin milaiyóre hoddúr hótarar mazé asé, yían saibólla bóliyóre góñçir ammottá apdhet goijjé. Zeén néki dec duniyair mazé bicí maincé gas gusóla haçedde óile, toi añárár meçir duniyair mazé zodi karbon daioksait baredde óile, tóile ítara yían loiyóre, tóile góñçi íbar marhá loiyóre yó buzí faribó dé duniyair hálot hoddúr hótarar mazé asé dé yían, yían góñçir keñçaye daháibo. Zeén néki yían uwa theknoloji neillé, AI, artificial intelligence, ibá insánolla bóliyóre hoddúr hótara óit fare dé, yían foijjonto dahái fare. Hár bosór sainthis ókkole dec duniyair hálot saiyóre góñçi ibáre apdhet goré. Yá yó 2025 or mazé góñçi ibáre apdhet gorí félaiyé. Hon hon ziníc loiyóre duniyailla lussán óibo dé yían. Mogor sainthis ókkole 2025 or mazé zeggúa apdhet goijjé, íbar hotá motafek zodi añára fúnidde óile boro ocánti lage. Ítara hoitó sádde ki e duniya yián hótom óibolla bóliyoré 40 sekend baki asé, ín hoitó sádde. Yíanor hotáre zodi añára buzíto saidde óile, tóile yiántu zeggúa Yukrein adde Racia loiyóre larái óiye, íbattú añára boóut kissú cíki faijjí. Zeggúa Israil adde Filistinor bútore larái soillé, íbattú añára boóut kissú cíki faijjí. Ze Filistinor mazé, Gazar mazé huñilla huñilla bildhíng accíl, é bildhíng ín balur thal boni giyói. Tóile éilla hátiyar insáne neelai félaiyé dé yá. Toi é hátiyar ín loiyóre insánor zindigi huñilla óibo dé yían foijjonto mafedde yá. Hátiyar ín zodi gollot yus gorédde óile. Arekkán ziníc kintu bodoli aiyédde dahá zar, zeén néki decór mousum. Ek bosóre ek dhoilla ek dhoilla ói zargói. Yíanor mani añára buzídde dec duniyar zeggúa mousum asé, yían foijjonto thík nái. Kiyá añárar estemal gorár zoriya. Zeén néki Atlantic Ocean hoiyóre ekkán somondor asé. É somondor yíanor mazé lagatar hok házar mail boroke borok asé. É borok ín báñi báiyoré faní ói zargói. Toi é borokor thukura ín báñgonor zoriya somondor adde doriyar mazé faní usol ói zargói. Zeén néki añára mousumottu zekkán bodolau dekír, mousum bodoledde dekír, yían loiyóre añára yián tulona gorí faridde, dec duniyair mazé age faní uiththó dé hom, mogor ehón ze hodin faní uçér, íinor zoriya Indiya, Pakistan, Bangladec, iínor mazé hoto boro lussán ókkol óiye faní bán uçónor zoriya. Tóile iín ódde mousumor hórafittu aiyédde. Yárfore añára COVID-19 oré dekí, yáni korona báiras, uggúa cóñço mikká báirasor biyaramor zoriya hoto kuthí manúic e duniyaittú giyói dé yían. Tói tarfor añára AI sinir, yáni artificial intelligence. Artificial intelligence or mazé eén hodin sistem asé dé, ziínoré zodi añára insáne gollot yus gorídde óile, ziyót yór mazé bum fúçait fare, ziyót yót insán sára larái goráit fare, úde robot loiyóre. Tóile yían loiyóre añára buzídde dec duniyair hálot hoddúr hóraf dé yían. Mogor báiyain ókkol, arekkán torika motafek zodi añárar Islamor uzu kiyal gorídde óile, Islamor mazé yián asé dé, e duniya yián hoóñtte hótom ói zaibói dé, yiánor ilóm, yiánor zankari úde Allah subhánahu wa taala bade honíkkaye nazane. Zeén néki Allah subhánahu wa taalaye Sura Ibrahimor mazé formaiyé dé, ó din aibó, ze dinor mazé zomin adde asmanor hálot ekku dhoilla natáibo. Foóila zeilla accíl éilla hálotor mazé natáibo, bólke iínoré bodoli diya zaibó. Zeén néki Sura Kiyamar mazé hoiyé, bel adde sane nizor foór azái felaibó, yáni foór árai felaibó dé yá. Kiyamotor age Dojjalor zeggúa zobana asé, ibá ekkán kiyamotor nicáni. Dojjalor zeggúa fítnar zobana óibo, íba fura insániyotolla bóliyoré uggúa sobokor torika óibo. Yáni hon maincór bútore hoddúr iman asé dé yían zobana íbar mazé mafi faribó dé yá. Yárfore óibo dé Yajuc Majucor zobana. E koum íine e duniya yiánor mazé edúggún lussán goríbo dé, e duniya yiánoré eén lussán goríbo dé ziyánor zoriya dec duniyair lussánoré limitor mazé foijjonto gorí nofaribó. Bólke e Yajuc Majucor kílaf insáne kissú gorí nofaribó. Insánor ze hodin hátiyar ókkol asé, teknoloji ókkol asé, íine honó ham nogoríbo ítarar muúntu. Bólke Yajuc Majucoré honó insáne kotól gorí nofaribó, honó insáne itaráre hótom gorí nofaribó. Allah subhánahu wa taalaye nize baze itaráre hótom gorí felaibó dé. Ki cókolla ín hoiyóre, itarár hanor mazé eén hodin lokfuk dibó, ze lokfuke itaráre hótom gorí felaibó dé yá. Cúde yían noó, yárfore ar uggúa koum neelibó dé, ar hodin mohúluk neelibó, ziíne insánoré bóle hoibó dé, tuáñrar iman hoddúr komzur dé, hoddúr mozbut dé yían dahái dibó ín hoódde. Tóile kiyamotor age zekkán añárar Kaba Córif asé, yían foijjonto dóngco ói zaibói. Tóile báiyain ókkol, yían loiyóre añára buzí faridde cótor mazé, e duniya yíanor mazé zekkán kiyamot óibo, yían úde Allaye zane dé. E ilóm yían Allattú bade honíkkattú nái. Mogor akír Amerikar mazé zeggúa Doomsday Clock hoiyóre, kiyamotor góñçi hoiyóre neelaiyé dé, ibáye keéne kiyamotor hálotoré siníbo, yían loiyóre añára buzí faridde, yían éddur fakka noó. Kiyá Allaye hoiyé fán kiyamotoré mafibólla eré duniyair mazé honókkan ziníc natáibo. Kiyamot hoóñtte óibo dé, keéngoríyoré óibo dé, yíanor ilóm úde Allah subhánahu wa taalattú asé dé, oinno honókiyóttu nái. Tóile itará zeggúa kiyamotor góñçi hoiyóre nam diyé, yían loiyóre añára yían buzí faridde dec duniyair hálot hoddúr hóraf ódde yían kintu ítara saí faribó, mogor kiyamot zekkán aibó, hoóñtte óibo yían ítara saái nofaribóu. Báiyain ókkol, akír onorá ei bídiyo ibá saiyóre boóut kissú cíki faijjó bóliyoré acá gorír. Assalamu alaikum.